Bia liŋ ni ji̱ Jubɛ ti ca wä lar kɛn walɛ kɛ gua̱a̱r luɔ̱k. Tekɛ mi ca lar kɔn kuäär an ci kuäär wee ni̱n cikɛ thia̱. Wuni ni̱n cikɛ thia̱ kuɛ rur. Ruac mɛ cä kɔc lar kɔn päth ni ti ci wä ci kuäär wee wuni. A ŋa̱cɛ jɛ ɣöö nɛnɛ na cuc kɛ, ŋa̱cɛ jɛ ɣöö na kɛnɛ li̱w nɛ, ŋa̱cɛ jɛ ɣöö na na kɛ buɔth. Kuɛ ma rur kɛ ni̱n di. Wuni nɛnɛ ɛn jɛn bi̱i̱. Ɛn nɛnɛ ɛn jɛn bi̱i̱ ruɔ̱t jɛ. Cɛ lar kɔn ɛn kuäär nɔ, cɛ pay lar kɔn. Ruac yɛ nyɔ, mëë dan cɛ lar kɔn, cɛ lar ruac yɛ nyɔ. A wuni ŋa̱cɛ jɛ. Malɛ jɛ rur. Mëë dan cɛ kɔn nɛnɛ jɛ wuni in diɛ duŋ ji̱ numɛ, cɛ kɔn bi nyɔ naŋ ruɔ̱n nyɔ. Mä ji̱ ram ma dee lɔc dhɔr, cu ja bi lɔc dhɔr. Rurɛ, ɛ kuäär wuni, a cɛ thia̱. Cu ja bia lɔc wun dhɔr. Wuni wu ki̱t ni cia thia̱ ɣöö bia, bi na ki̱i̱t, bia ko̱o̱k, ji̱ numɛ ni kɛl bɛ ko̱o̱k. Ti tha̱a̱ŋ na mëë dan la, mëë dan mëë ca wee ca Gat Macär nä mëë dan. Cu nɛy ti ŋuan la jiök ŋu la kuw na Gat Macär, Gat Macär mëë ca nä. Ɛn ti di mëë nyɔk bɛ dee ran la guiy Gat Macär ŋu kuw na kɛ Riɛk Macär. Min kuw na Riɛk Macär. Jɛn wä banɛ gɔaa tɛ ti rɛdɛ ti di. Wä bi Junub ɛ bi gɔaa tɛ ti rɛdɛ. Wä bi Ndoor jɛn bä kɛ luc di ŋuan ɛ bi kɛ gɔw. Junub bɛ tekɛ mal tɛ ti rɛdɛ. Ɛn jɛn la ruac ɛ bumɛ nɛ kä ɛn jɛn can wä bi kɔn no̱o̱ŋ mat tɛ ti rɛdɛ bä. Kä ŋän diɛ kua latdɛ lɔ̱ŋ kɛ mä go̱o̱rä bi kɔn no̱o̱ŋ kɛɛl. Ɛn ɛ ciɛ mi bi kɔn no̱o̱ŋ kɔn kɛɛl. Ɛn jɛn ruac ɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛn jɛn la diɛɛrɛ ɣöö kɛ bä ruac kɛ kui̱ Gat Macär ɣöö kɛ ɣöö pen na ciaŋ, cɛ pen ni ram kɛl ciaŋ, pen na ciaŋ. Kɛ ɣöö ɛn jɛn tek nuɔ̱ɔ̱rä nɔ, kɛ ɣöö ca yiɛn ni jɛ, ɛn gat nuɔ̱ɔ̱rä kɔn diaal, ma ɛn jɛn nuɔ̱ɔ̱rä bi li̱w. Gat nuɔ̱ɔ̱rä ram bä däk ti kɔn a yiɛn, ɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱rä bi li̱w, kɛn kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Ɛn jɛ ni cɛ la̱r kɔn yɛ wee wuni ruɔ̱rɛ jɛ, ruɔ̱rɛ jɛ cɛ thia̱. Jɛn cärɛ kɔn ta̱a̱n te kɔn mëë dan la kuɛy nɛy. La many tap mi nɔ, many tap cɛ ku thia̱ ciɛk la kuɛn ni ninɛ. Ba jiɔ mɔrun mëë dan ba ku jiɔ ma a wuni kuɛn ni ninɛ, a liɛp ni isbuɔ, a liɛp ni kɛ nindi, a liɛp ni kɛ payɛ banɛ jɛ cam. Ɛnɔ lɔ jun la ŋäŋ jɛ, la ŋäŋ jɛ. Mä cia ilɛ liŋ ci pek tɛ pek mä ci mi̱th kɛ many tap. Bia bi guic mɔrun cɛ rɔ pen ni yɛ mi̱eth, go̱o̱rɛ mi̱eth nyɔk bä. A jiɔ mɔrun a kuanɛ rur, a ruɔn ni kɛ ninti, a ruɔn ni kɛ isbuɔ, a ruɔn ni kɛ pay. Ɛnɔ lɔ jun kuɛ ilɛ ŋäŋ cäŋ tɛ kuän mɛ cam bä. Ɛn kuän di na yɛ buɔth ni thi̱n ko lɛ rɛ jɛ nɔ ŋäŋ na yɛ. Ɛn jɛn ta̱a̱n te kɔn ɛn te di. Tëëkɛ nɛy ti cam kɛ kumɛ, cam kɛ yio̱w Junub kɛn rɔ ŋa̱ŋ kɛ kɔn kä nɛn ni kɛn te nɛ mi̱eth. Ɛnɛ kua kɔn wi̱i̱ jiö ɛ kuääran a wuni liɛpɛ jɛ. Wuni bi many tapdun bia cɛ thia̱ bia cam, cɛ thia̱ ɣöö bia ko̱o̱k, cɛ thia̱ ɣöö bia raw, cɛ thia̱ ɣöö ci cuɔ̱cdun bɛ thuɔ̱k. Min go̱o̱rɛ kɔn kɛ min go̱o̱r kɛ kɔn kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn. Kä min la kulɛ ruac ŋä lɔ̱ŋ min la diet ruacdä jɛ nɔ wuni cu ja banɛ guiy. Cɛ bi mɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ duŋ Junub mɔ cu ja banɛ jɛ guiy. Yieendiɛn mɔ nä cɛ la thuɔ̱ɔ̱diɛn. Wuni Kuoth jɛn lätdä. Min go̱o̱r kɛ kɔn kɛn ni jɛn banɛ tekɛ pä lɔaac piny, banɛ tekɛ dhieel, dini dan käp kɛɛl. Ɛnɛ thɛm kɛ nä kɔ̱a̱c lɔaacdan, thɛm kɛ nä dhieelan. Mi wanɛ lɔcdan dhɔr ci ni gɔaa dee ben kɔn bɛ nyaak. Kä wandan käp kɛɛl cäŋ cuɔ̱cnɛ, cäŋ liɛwnɛ, cäŋ yɔ̱ɔ̱ŋ kɔn. Ɛn gɔaa ben bɛ kɔn jiɛ kɛɛl kiɛ ci kɔn bi tiam. Mɔ jɛ ni go̱o̱r kɛ kɛn nɔ ka̱p ni rɔ dan nɛ lɔcu jɛ bumɛ tor cu ja bɛ te mi bi lɔcu bɛ gɔŋ nɛ. Cɛ kɔn mëë dan cɛ kɔn noŋ cɛ ni diaal. Kɛn kui̱ kɛn tɔ kuanɛ ti ca lar kɔɔd walɛ. Kuanɛ lɛ bä liŋ. Ɛ min cua lɛ Peter Malual Dɛŋ. Ram mi cɛ wee nyɔ cɛ kä lɔŋ ɛ Duɔp Lam. Cɛ wee Duɔp Lam. Jɛn ŋäc jɛ ɛn i̱ naŋ kɛ ko̱r ba ko̱r kap Nathɛr. Ɛn ko̱r ɛn ɣöö ca rial kä ba ko̱r tɛɛr jɛn ŋäc jɛ. Cɛ wee ŋäc jɛ kä ker na la lär ɛn ɣöö tɛk ko̱r ma naŋ kɛ Nathɛr. Mi derɛ nɛy di kɔŋ la lär kɛ kua̱r kɔŋ ca nuɔ̱ɔ̱n nɛ dee ko̱r dee kap cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ kerɛ jɛ ɣɔ̱n jɛn puɔ̱nydɛ. Derɛ ko̱r ɛ kap kɛ Nathɛr derɛ kap cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci biɛn jɛn til ca naaw kap ko̱r gua̱n dee yan dee ni kap ko̱r gua̱ te thi̱n. Kä ɛn jɛ ram ɛ ca ba̱ny mɛ käm dee ni ɛ kuäär in di̱t ko ram in guur kuäär ɛn Duɔp Lam. Ci kuäär in di̱t ci jiɛɛn ci wä kä mission raar. Cɛ yo̱o̱ duɔth wi̱c ca ko̱r kap kä ŋäcɛ kä ker na la lär. Ca ku thiec ɛ Wur Nyaŋ Kiir Wur Nyaŋ lap gath Gat Macär. Ca jiök gɔaa kä jɛn mëë cɛ ku tuɔɔk ɛ riɛk. Ca ɣɔn ɣöö dee kap cuɔ̱ŋ kiɛ ɣöö dee kap thia mëë cɛ ku tuɔɔk ɛnɔ. Kɛ ta̱a̱ malä kɛ duɔ̱pni ti la ka̱p kɛnɛ ko̱r cuɔ̱ɔ̱ŋ mi tɛm i̱ tuɔɔk, mi tɛk ga̱a̱n i̱ tuɔɔk ba ka̱p cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ca guɔ̱ɔ̱r ɛn tɔ tɛkɛ buan mi ca rial kɛ mi dee ka̱p cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ dee ka̱p siasa nɔ ci ko̱r di di̱t ni. Cɛ wee nɛnɛ jɛn ka lar nɔ ni ku ɛn wä ki̱dɛ dee lär jɛ ɛn IO kɛnɛ White Army. Cikɛ thip pä lɔaac piny ca na ka̱p ko̱r ɛ kɛn. Ɛn jɛ nɛ yɛ si buan mi dee lɛl mi dee kuany kɛ wä nɛ dee ko̱r dee kul wä nyɔ cɛ dee wä ka̱p cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ dee wä ja dee dit. Ca yu si ɛ gath in dɔ̱ŋ, gath gat mi cɛn dɔ̱ŋ cuarɛ Kur Lual. Ci jiök gɔaa. Kä jɛn SSPDF jɛn cɛ buan malä te ti mal ti rɛdiɛn ca la lär kɛn kɛ wä kɛ naŋ ɛ dee naŋ nɛn dee ni dee naŋ Nasir. Te kuan nɛy te kɔnä dee kul wä gɛr kɛ ŋuɔ̱t malä te ca la̱r nɛ ruɔ̱n 2018 lap 2018. Malɛ mëë ca tha̱a̱ny ca guɔ̱r kɛ ka guɔ̱r. Ci wee nɛnɛ kɔn riɛk ni ma riɛkda ci SPLM-IO, riɛkda ɛ White Army. Ci wee jɛ mɛn mëë cakɔ kul wee nɛ wakɔ thuk kɔ thiec kɛ kua nyin kɛ lɔ wee kua lɔ wee guee ɛŋu ni ci tuɔɔ. Cikɛ wee dhaat cukɔ SPLM-IO kua̱rkɛ cukɔ wee jɛ tekɛ rɛy ko̱o̱r kɛ tekɛ yat ɛn ko̱o̱r ɛ tɛɛrkɛ. Ci wee nɛ ɛn jɛn ci yu kään kakɔ committee yu kuany kɛ wee ca yɛ jɛ tekɛ SPLM-IO tekɛ thi̱n lap kua̱rkɛ tekɛ yat ɛn ko̱o̱r mëë tɛɛrkɛ kä Nasir. Ca yu thiec ɛ Kur Lual. Ca jiök gɔaa, ca jiök kä yɛn tekɛ video mä ca nɛn mä cia cäkä, cia Gatwec Lam Puɔc cia cäkä. Ɛn ɛ cɛ bi raar ɛ gaak jɛ jiök SPLM-IO kɛ White Army ɣöö cuɔrɛ na nööm ben. Ca jiök nɔnɔ derɛ la thuɔ̱ɔ̱ di te di. Jɛn ɛ kuäär derɛ ben derɛ rɔɔdɛ cuŋ rɛy video kä ɣöö nɛ derɛ na bɛ jiök nɛ cu ja wä dee ni wanɔ. Ca ga̱a̱ jɛ Kur Lual lap ga̱a̱ gat mi cär ca jiök ruac mɔnä. Jɛn ciɛ thuɔ̱ɔ̱. Ca luk ca yuɔth kä yom ji̱ mi bee mi kä cieŋ kä dhieec. Mɔ jɛn i̱ ca lar nɔ. Ɛnɛ min te thi̱n. Ɛn jɛ nɔ tɛkɛ mi dɔ̱ŋ mi dee lar kɔn in bä ku nyɔ lar kɔn run cal mi dɔ̱ŋ nyɔ. Ɛn jɛ mɔ jɛn in ca lar kɔn nɔ ci kuäär wee ci ni̱n thia. A ni̱n ci thia mi cia guic bɛ ti kɔn la gɔ̱a̱r bä. Ɛn jɛ nɔ la lar gɔ̱a̱r tɛkɛ proverbs ti la gɔ̱a̱r ɛlɔ̱ŋ. Te ca nɔ ba kɔn kap piny kɛ nɛy ri kɔn ŋa̱ckɛ English kɛn la tɛt gɔ̱a̱r kɛ proverbs. Cak la mal understand bä dee raan dee kɛ kuɛn ci dee liŋ ɣöö luɔt ni ŋu. Te thi̱n jɛ nɔ di wuni guɛy ni ni jɛ go̱o̱rɛ ni pä lɔaac piny ni ni cu ja bi lɔc dhɔr. Tɛkɛ ni ti ci thun ruac ya. Kalas in duɔr cɛ bi mɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ kɔ in duŋ kɔɔt mɛ cɛ bi mɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ ti mɛ yi thu. Känɛ nɛ ɛ Kuoth ni ti ti rädɛ. Latdan kɔn nɛy ti yɛ ŋän kɛ ji̱n. Mi go̱o̱rɛ ka̱p ni rɔ̱dan kɛɛl nɛ. Kä dɔ̱ŋ lɔcdu ɣöö nɛ ɛ riɛk mɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä dɔ̱ŋ lɔcdu cu guic ɣöö kä cɛ bi mɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛnɛ nɛ nɛ cu guic cɛ bi mɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ kä cu guic. Ɣä ŋa nuɔ̱ɔ̱rä ɛ jɛn mɛ cakɛl diɛn nɔ kala cɛ bi mɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ. Thilɛ jɛ kä cu guic i̱ yian kɛnɛ ŋa nuɔ̱ɔ̱rä. Guic rɔɔdu ɛn jɛn tëkdu nɔ. Jɛn kua̱r la ruacɛ bum ruacɛ kä media lɔŋ nɛ. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri mi dee ki cuɔth piny. Cɛ dee gɔaa mi den duɔɔr kui̱ li̱eŋ mi tɛtɛ pal ni ruëë bä kɔn la tiɛm duɔɔr. Ɛn jɛ nɔ kap nɔ dan bum. Guɛy ni jɛ pal ni Kuoth lär Kuoth la dee. Ɛmɛ ci ni̱n kɔn ci thia cɛ mi ca lar kɔn kuäran cɛ kɔc lar kɔn päth ni ci wä. Wuni ni̱n kuɛn kɛn rɔ̱diɛn thaak Kuɔth jɛn lätdä kuɛn rɔnɛ tik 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 tik. Mi wɛ wä cuɔ̱ŋ pip. Ɛn jɛn.